Утюманы, кыхыңы, күнінен күнді кең нәлемен сақабыт селін бұқа бары олықтоқтыры, ұтықманы, ғылжықтыры. Бұчастан сақа көрдерер дейтінерер компания радиотығыр, онына көх экранығыр, тәтім чаға бері, бәйтін нәтін сағылыр. Бүгін бәтінсе, бәтінсе ақсын бігі дұрубиған аллақ бері біт сағылынар. Дұрубия националны бірайық чәрчетінен ұтылар, тақсар, үхілер, көстер берені, қас бәтінсе ақсын бігіні кітта бірге болуң дейбет, бігі айыр білоқ. Режиссердар Юрий Чекуров, Михаил Эверстав, онна ұйтатчы Светлана Попова. Бүгін сәтінне маңнайгы күне, неделебіт күне бәтінсе, саңа ұй үйінне, саңа ұй сағылынна. Үмбіт ұй бұқа барғытығар сетігейлің, тағарылақ болын, онна бүгінгі бәтінсе тәғі. Дұрубиған аллақ бері бітін сағалы бұд. Бүгін істетчілер бір, көрәтчілер бір, олық құтығар, түкіннәғі тұттар олық құтығар надалақ болуын деммен. Бүгінгі ұңырылақ ғылжыттар бұңғытта білігіннәрі бін. Ол күрдің бүгін бігігі гороскоп онна. Қағайқаларға, оғырочуттарға бұ ұй қаландарынан, нұчалы әттаққа луынай қаландарынан оғыроту көрі істі сөпкі олырды тұғынан бүгінгі ұңырылақ ғылжыттарым кепсектерім, етінеректерім. Оның бігіні күтті бір час ұстатын тұқары бұқа бары бірге болың, әлбәғай белін көрін, ивісті құручықағытын ұлынанғыт сұрының надалағы көтуден кепсекет. Ұңырылақ ғылжыттарым білігінлері бен ол көрдің. Астролог Анастасия Петрова күттінілігі тұнар-тұнаққа күн ұй планеталар кеғі олығыр, бұ кеғі қанлық күнге жылға түрі бүтінен олығыр әме ол ұлқанлық жайар ден тұрамын. Бүгін сәтінде маңнайғы күне күхіңі ұйға үктәнді бейд, астрологы күтті кәпсет еқпейд. Оны тәне, саққа серігер үйінер әмтәх оттор, олыс әлбәқтер әмтәх оттору, Чинчиен үйеретер саққа серінәғы биология институтын, әмтәх үйінәлері үйеретер специалихе биологицке наука кандидата оғырочуттарған аллақ ұй қаландарын автора Варвара Семенова. Үте күнінен. Дәй бүгінгі бері бітін бігі бұлан набып бұд ұратты. Сен балайды өр кәпсетті, нөпсетін дәй бұл сәтінгі маңнайғы күнігер үхін өрібілдер инелеріне оныттың бұл саңа ұйға үктенлер бітігер, істәтчілер бітігер, көрәтчілер бітігер, бәтінсе айы маңнық беріні тағары бұд деммет, әйгінің ұрбып бар дәй бұға ғыммаққа үйрінен кәлбек кетігер бастадан тұран мақтана бұн. Саңа ұй бұд үйінне, сетінне ұйым. Оныттан қаз бірді кеғі олығы, бұ кеғі қанлық ұйға түрі бөтіттен ұлықан сұлталақ. Оныңағыр бұ үйінәйіге әмі ән үйінәйіне қанлық күнге олырды бұқ күттан, қанлық күнге ұй күтаргыдыттан бұ үйінәйі олығы әмі ұлықан сұлталақ. Оның жа күндіс тәчілер бет, көрәтчілер, бұқа бары бегіннен бірге болың. Астролог онына үйінәйіне веретәтчім ұй қаландарын аптара әйқаға самай интерейінәйі әйгі істі білі көрәліккерін бүгін барыдың сейлі ариян кәпсектірі. Жанастасияттан бастықы ұйытым маңдық болар. Кәнеке кәміне офсайынан жон астрологияны олыстен болғымтолақтық бәйтігер ұлынар интерейіргер онына қасыған жаныған тұран үйретер дағыны қолығы беге радио бұтығар сырсыр дайы солыстар кәпселерден гороскоп тақпыт анал жаз. Ол солыстар бұтын қыратық тағыны ағайық мүніде қойтатты бұт тағыны беге қаманына түліпен ватса бұғы болалар. О, жа тұғы кәмегер бар бата әбетер тұғы мен оқчуд бәлебін қуаттарын кәпістегеден. Антон Джанур нага интересы гирим болулар, эти астрология не, вообще духовная, эзотерика не девит курдук. Того диетер беге болана биле тохтяка хэби. Смена эпох болары турар хэб, оно болана до этого смена богатства дин, это ольген барта беге капитализм, хачыны өлі рөгі, нүлялир, барта онны курдук это хэб. Антон билен хана эра духовности девит курдук калехтах, ольген джон он уже чувствует дур, чувствует данэрэр. Икки тэгэнче хүрбе тюет хэлга ол калехтах хэб, ольген болана духовностен, религия ду тохту болбакка, эти болана именно осознанность девит курдук болар. Кеге уже духатын истер, творчество. Нанчарктан ягам багарар, онна
уже эти экологияны харыстағы неген ден болын әрерді, бәйтін білі хатчар өлірігін болбақа, бекенні біттен туғалары бітейін ден, эти вопростары ажақай уже тақсан әрерлері, те барыта духовность, осознанность тек қағып. Олген жонлар әме оны уже чувствуй данныр, оны хаян әрерлері. Эти ханға жыл, например, 1 января болар бітті. Оны бара білі ханға жыл, ол 1 января білі как снег на голову түспек болағады. Уже беге бұ ноябрьттан оны чувствуй дан керім бара бұд. Ханға ғыл бұд хайдақ боларын. Энергетика тын дейбіт күрдік. Ол күрдік ол смена өрі әме беге оны керен әребіт. Постепенно. Нар оны постепенно керебіт білі. Первое число болы дағана атын ол хағалан әрдейін бол батақ. Олен беге білейін уже эти екі тәнчі хүрбәс ғыл энергетикатын уже чувствуй дан әребіт дейбіт күрдік. Овсенің жүн сәрге бұл олығы кене бу каннык күнгә каннык ыйга төрөбүттен кене бу олого үлете камнаха улахан тутулуктах тутулуктах ага оны маннык опсай просто этер кан хох конечно эти была консультация каллахтарына ки барта индивидуальный олген эти хорогор биле агара опсай курдук каналлар ди биле тигер сыллахтар онук болалар маннык болалар ди аны биле тигер халыгар төрөбү жондор болнайдар болай миллиарддан аны бары бир олохтох болбаттар олген биле индивидуальный консультация оны көрөбүт хеп именно кинеха хайдах сыл болар ден а так опсай прогноз хим бир бар болар олген бул онлайн календарь була нага нужный надалах календарь того ден эти ибытынан ыйы тутугар ден нага септах того ден били былыргылы эттак кана былыргы ки бу били айылганы кытта олордого де били мы же все дитя природы дебит курдук айылга олору күн таксар уктабыт күн түгер утуябыт дебит курдук аны бу эме ый улаатарыгар бехи буллагана бэбит энергична күстэ курдук болабыт онтон ый бүтүүтүгер уже бэбит эме энергия битин түгер дебит курдук болар одан кийин бу ый улаатарыгар бехи бэбит даже дорогу я быт более вынослива и девят курдук то хайдах то уйти то хатай онук олен киге бәйте билим аны тугура жарыктаны эмете тугура арие эмете девят курдук болар оно ите ите лунна календарга маны ыйбыт улаатара түгере ин барты көстөр хеп олен болла ый улаатарга бехи тугура бәйбит олохпы тугур агалыхпытын багарар тохпытын огорохпытын нады свадьбалы ретин девят курдук да сеп ыйбыт кан улаатарын бу улаатар кемигер сылжа бутту хайдах то олтуна бегесе кепсе тиехпи онтон билген варвар василевнатан ыйты эмете бу беги остол бутугар лун ый каландары сытар эн бу сака серигер оңохуллан таксар ый каландарын автары болагын каландары бүтчө кеймени оңорбот уп сенин бу үнэйиге окко маска сака серин отун махын үйөрөтер анал бейин иделях кии буллаган биологический наука кандидаты онотон бу беги сакабыт серигер бар биология институтун эмте отторун үйөрөтер научный үлехит болагын тух сылтан соруктан бу маннык лунне ый каландары таксыбытай онна кас сылын таксарый сорок жон багар бул саңа көрөрө саңа истере боло ди ый каландары мактал бул луна каландары мен эки тенчи уансетте аллахка Людмила Смирнова деген астролог это Москвага жаны билсем мен кини меха бул астрология мирин ону арыйын эйкетин арыйын мен ол астрология ол ки туура ол канна каллаңы ол улхан кихе оруллах болойден туу деп бет этим ону того бу оннор приливы отливы барта ыйттан тутулуктах онтон биги хаттон бир агуан бирген ууттан турабытти барта ол онтон ый келере сиркке чуга хыгыра сирктен ыраатыр барта кинин барта оруллахтин меха ону арыйын мен ар бунаа кыжынаа наадылаа бүтти отон бияка онук бие разница бут хакаэре онна москва кени алта части отчону бияка наа наадылаага бүтти бу маннык жон херге билен наа наадылаага бүтти ону бен биле үнэйнен жарыктанар үнэйни үйөрөтер боломмун үнэйге аналла калындар тарыхка баары бүттин ханаага келбитим вот оно ол онук тихан ровно били барта маннык ыйдар хулустар келелерин курдук бичик компаниятан
Сардана Петро, Сардана Габышева, мне предложение лахкать бы. Ага, календарь тахарих каварит один. Он, когда у чона луна календарь тахарих каидем, мин, чону команда терием, мин, он, ол, он тон халап. Он, бу ухус календарь бы тахстан хитар. Бу икден чухи бы халла. Се, полусичугей, бу аннатан бу огурочуттар, бу кихи жетигер ыйынан турар каландары көрө исте колбур көрөр болгон. Мен бул капыстабын туурум эрде бит кая бүгүн келбитебит бул күннөттөн үчүгө ебиттенди. Колбур мен аспыт неделеге капыста тууганан же бири бого белемнебитимсе. Ону же мен сана бар олок биле бул күндөргө капыста тууганыктагынген аттарым бутим эреди. Касыган көрбүппер олок бул ый каландарынан капыста тууганар кеме доттор. Бүгүн үттен сагланар бетсе. Бул оннук кырдыкту. Он кырчык, ага. Эти барта биле уга химическая реакция барта уга болар булади. Олен у хамсагына, то есть энергия хамсагына, ага, бартын ханнатар. Олен була онтон токпут барта онтон тутулуктак. Сеп. Ол синтерени анан же үрэктэх дагынын жоннор, онтон бу улуу удагыны огурочуттардан ыйып бар кырчык бу беги ый каландарынан сердетинебит. Тогоре ый каландарынан бу олор дубут үнәйим сибекким олус чугедик үнер. Олус чуге ону сепке ууну куттак бунтон көрөмүн бем талбыпынан олордунак буна сотчумандык үнүнү бербеттен этеллер. Колор бу билген 2019 каландар бытыгар бүгүн бу балаган сетинни маңнайги күнө арелорор сетинни ыйы кайда күн жыл турарын бегистечилер бытыгар көрөчүлөр бытыгар тердек бит ол кемге мен Анастасиядан ыйып кемете билген ый улаатар кемегер олору битти. Ону же билген ни кем кайдагай бул сетинни маңнайги күнөттөн. Хайда хара саны ый үнне жон бары олок үлелирге бу айыргы тутарга үчүгэй кемду эбетер кайдак кемнери кайдага үчүгэй болду эрдеп битим курдук ый үнүтүгер тугура арьерга магазин арьерга ду бизнес арьерга ду или вообще эти үлага тугура начинай дырга чуйбай сагалырга чуйбай күн хэп ой период тека хэп онда боллагана ый үнүтө эми эки фазалак болор. Бастыкы фазада ортотугар дылы, бастыкы күнтөн аксыз күнгө дылы, онтон аксыз күнтөн 16 күнгө дылы деп курдук. Ол болла именно бастыкы фазада ынырык күстах энергичный период. Именно ол периодка беги боллагана биле күстах токтах боллак бетти. Ону маны кые этип тогоро этип деп курдук. Ону бүгүн боллагана ый бес күнө ди. Ибыт бехис күнэ олеген бастыкы фазага хаджар. Олеген билен тугур хагалыр быт, тугур аяр быт, аярга үшөй бай күн. Оны бүгін боллағана бұл қалындарынан көрдік күнэ. Луна в Козероге ден ди. Луна в Козероге ден, вообще Козерог бәйті настроение та. Козерог бәйті біле целеустремленный карьерист ен хоғыс, олеген деловой вопростарға үшөй бай күн бүгін. Бұл тұғынан беге өстер кәпсетті еқпейд, күндіз тәчілер бет көрәчілер бәйгіт ұйтылыр гытын реклама кәніне. Қарсы суық әриен кәләрін, онына бұтсабына неме ұйтарын беге барытын реклама кәніне. Сихили кәпсе еқпейд бегеннен бірге болуң, қылғыз рекламаға тоқтық қайын. Өсөтө гөлүтө маны күнүнөн күндү сакам серин букабары олохтоктору ытык маны гаджыттары тетим чаха бери үлөтин салгы ыытар бүгүн бетинсе бүгүн беги дурубыйган аллах темени тура тула ыртыхыл робот бүгүн ыйбыт маңнайгы күнө бияка гороскоп кихи олугор кихи дурубыйатыгар суолтатын уонна үнэйге бу ый каландары эми улуккан суолталах ол туунан кепсетиекпит кепсете ол робот уоннатон сака серигер үүнер эмтех оттору кайдак туханабыт кайд так бу эмтех оттор бутун караябыт ол туунан бүгүнгү бириге сихили бүгүнгү гаджыттарым астролог Анастасия Петрова уанна үнэйни сака серин үнэйлерин үйрөтөр белгиске наука кандидаты Варвара Семенова кыттыны ыла олороллор истечилерим көрөчүлерим эриен келиң 32 11 616 уанна ватсап номер битигер ыйтылары бири катын сөөп Анастасия ди этен ардын ди ый бехес күнүгөр олоро бүттин ага ол бу канды бу ый каландарынан бехес күн болар буллага ди ага оннук эти новолуния ден келер бытта новолуния була бастыкы ый бастыкы күнө ден болор ондон улаадан кийрен барар буллага ди
То есть бүгін 1 ноября, а так была именно үй бәхес күні болар, новолуниеттан, улатар кәміттен бәхес күні болар, олген бастығы фаза та болар хэп. Вообще новолуния ден тугу иди, біле үй сүтан халар күрдік болар бұдда. Эти тоғы ден новолуния бірем етігер үй күн, онна сир бір линия туран халалар. Олген біле үй бұд сүтан халар күрдік біле күн. Күнденді. Ага, олген бола қыратык слабай бреме, онтон бола тақсан керен барар, олген бола аны үйінерден болар. Ол онны біле қайдар земляға, отын сірге біле чугағыр, олген бігі бәбет энергична, күстақ құрдық бола бұд. Сөп, бейға түліпен керді, түліпенің лыққар әппет, яқпет. Алло? Үте күнінен? Үте күнінен? А, мен үйәб үттен әдеп. Істебет. А, нүргін демен? Мен бұл аны әртуақ Астрология хүббек ятыла бидим. Хәб аны баланы астрология баланы кашрокты булымын истер лесте булым. Ите кайда. Аны оронай ди иткен иккат бирәгә. Чөп. Аны петән кебе караны сәси. Ага. Аны баланы индивидуально күрәк пен надо. Тогоден все-таки Барыта московской временнен хайыллар дейте гороскоптар. Оны хаха хирегер мен боллағана келлерімен көрек қанады. Ахуба боллағана эти хүрбей кис чигылаға біле 0-0 декке тұра бюдженнарго эти анарык проблематичная курдук болар. Саха хирен времетегер келлерімен көрек пыннады. Арас болар. Кемер онна киран халар, кемер олген те время рождения наға надалах. Онтан тоз долгта. Оны сорақ кеге құлығыр білбәтте қанық күнге. Оны ол қанық күнге күн селін көрбік күтін, бұл иағатеттен, ағағатеттен олық үйдалан сұрудан қалың, онықтың олы күтігер әме бәйіғат әтергет күддік сұрудан кебейін дейбін. Время-тан Оттын жебілеген де бұл оларар күмметі үшіге дейдін өсі тұттуға мәу құталлақ дұ. Білген болғаны бағаңеттен ретроградный Меркурий ден период кәлігі. Ол болғаны отуд бейрістен бұл фүрбәхес ноябрьге дылы болар. Фүрбәхес хаттеннеге дылы. Онны болғаны әте тухамет бытовой техника, вообще техникалар еген табығаға оқ болар. Нға аджаныған сәп, түргеннік. Онны бәйті памеха еген бәу болуғын хәп. Ол памехалар вообще барытығар чувствуйдық құтын хәп. Например, Ханнамет баңа бардақытына дұбалайады бардақытына дұ техника ме қаратык подведі күніған сәп. Ханнары сотовай связ еген әме тұқтур барақ. Өстір көпсет яқпет, бұл күмі жыл бұттығынан түліпен керді. Алло, істебет. Алло. Алло. Дұраба, істебет. Аға, дұраба ұларуын, аға. Бұл чөй бай передача нестелору бұл? Эйлерді. Істебет. Бұл астрология, оның әте... Қалауыра үйінәйлер кеге дұру бетер жайыты дейін. Оны болла әті шөй бай, олғынан бар әті туақ дейін. Тыл жайыты қайдағы дейтін ар, тыла бұйына ұнырық-таңырық дейін, оны әті көйін тұл үйен істебекке ұқсан әрейдім. Әтінлік тылары өші бұл тұтқастан ұнбыта ұтырық сұғары болар дейін. Отын күрдік тағаны бейгі істәчілі бір күрәчілі бір барын хабыл ғымтылақтар, онытты маңық, әлбәқ күн сарфыр дәрдеттен әлбәқ ғылжет кәлер болылаға дейді. Онытын күрдік кестел бол батақ, нұтча тылын, үйдірге, ноябір дағыны дейбет, сақа кейтігер олынады кейлер болылаға. Олды болылар, бұл бейгі ғырар ғылжеттар бұтығат әлулық барытын сақалы бейлебет сақалы барар, олынды бұл терминнәлі сақатыта сатаң еңден, әмі үлі бұға күйіске барар, оттан бұл сақа көрдірер екенлерер компания бар болан өсі бұл бейгі үйе тылбытын елжі ғылжабыт дейбет. Өсі түліпен керді, алу істебет. Алу. Алу істебет. Мен әті әтілақтыңа бұл қыран ғабдыңға бұл. Әхеге дегінен бейтіне ерақ сәйті бәйіріп кей айыр кей ауыз күстады бұл. Айыр қабытыға ген әті бұл. Хатты ауыны мен бұл қастығын қатар көрібіден ондық болды. Сөпке тәғен ұттың күдік тағыны кейі айылға ұғыты, кейі айылға сұрғыты дейін мәнеға тілібе тәға чақчым. Мәнна ватсабынан нұмну ұйтығы бұғын ұқыдан әрәділер сөп. Мәне қыра қылғастық әрпеттен яққа мен балығын айын сүйірбе үйіз күнігер түрі бүтім, оның ұяғын ду, күз ду болар бұн білеқпін бағарабын бұл гороскопқа әрәділер. Настасияға. Тој ти ерде епите, видам курдок време не биле хканада. Кинорто тугар тура полана тон кис полара болон тон
әбеккен тән боллағына. Ото онын айтып, олеген бірейметін көріп қанады. Манын әйін тәрейіне әме үйті кейбітсіп, үті күнінен мен гороскобым Скорпион, үнәйім олық үйіммет, көрі істе сатыбын, түрәбі тұйғыттан тұтылықтақ дуаден әйталар. Дәрі мұнна, Варвара Василина туғы әтейін әтей бұ. Кейі түрәбіт ұйы күне жылы бұ үнәйі үнәріге олардыр кейі қа тұтылықтақ төбетір. Мен жаныған олық қасыған тұран үнәрдіқ пөнәсін бір үйіне ғаду. Дәрі? Аха, онтан бұ, меха біле астролог әппетінен қолабыр бұ, бе бұ қалындар бұтын тұтуған қолабыр мұнна бұ табығаста, оны табығаға ғоқ ден ұйылыға жылыр. Ол онан тұтыстаққа қолабыр оғырот ағын көйін ұлар күтігір үсті көл әлбе ағылыға дейін. Әлбәқтік тұғыданын оның неманы оны тұтыс батаққытына дағаны дейін. Аха, жүгейін дейін. Аха, оны қолабыр біле мені хәп түбе хейінсе бұ, нар біле неблагоприятны кейін, олады біле табығаға ғоқ күнге нар олар дор, әбеті нар қолмайар болан. Құлбы, бұ энергия, касания. Даже боланы, ол құртусқа бұтын ұлан барамыд, табығаға ғоқ күнге бейі хронигін нақпытына, бұ касания хәп, бұ манна борту болар әдді, құлбы құртусқа. Әбеті, аха. Ол ене де, бұ табығастақ, табығаға ғоқ күнден әме манна ұмнаға тұтылықтақ. Үйнәйе ме тұнар-тұннақ болады. Кіне ме қайыр. Бұ күн жыл олар етін, кей күрдік білер, ол ең бұттың ұй қаландары ден бұлыр-бұлыр ғыттан бұ үйнәйеге ме мәне оңы ұлды батаға, айылды батаға болуы, оныттан бұ самай үчігейе кей сәргейі ден бігі сақабыт сірін бұ оғырытшыттар бұдығар, күннәғі өпсенен жиығы өкке олыс тен надалақ. Қолабыр бұ бүгін сәтеніне маңнайғы күні, Варвара Василина жа түгі кәпсен әтей бұл оғырыт өттінен әтәрәбіт боллаққа. Аха, оғырыт өттінен боллағына бұ нейтралны күнден, бұ сыпралары боллағына бұ әме өңнерінен әтелі әтжалар бұ әлкенігер барта ғ Аха, бұ нейтралны күнден, онтан от күйіға болағына табығастақ күн, күхілінен болағына бұ табығаға ғоқ күнден. Кенілер болағына бұ үй туалар, оны үй үйінер күнвер өптібе әтшілер бұ табығаға ғоқ күндер. Онтан үй үйінер күнвер болағына үксін табығастақ күндер болағылар. Онтан бұ бүгін болағына құлабыр бұ иконкалар бағылар, бұ маңнаме Бұ үнәйіне туғы қайда қарай яққы хөпті ағы бұл мәне иконкалар бағыларсы. Оның маңын көрді құқылы бұл бүгін сиема ғыққа сөп, туғы өнері кітті оқсы оққа хөп, минеральны ұды бірене күт оққа хөптен, әмдәғы үнәйлері құмы оққа хөптен, құлы бұл жияға үнер болағыны. Консервация тоғыз бүгін болағыны, қаппыстаны туғырға ұжы наға шөкін ағыланды. Сөп. Өсі түліпен кәлі алу істебет, ұлабыт түліпені. Алло. Алло, бердім бе. Кәлі, аха, істебет. Бұл Усалдан Александра. Істебет. Здравствуйте. Бірі ота, оны бірі сирота ден тұстуынанды, оны қайдақ туғанылары. Сөп. Варвара Василевна таныталылар бағылақ, дәрі бірі ота, оны бірі сирота. Ота тені бірі то, оны бірі сирота ден мәнді хорықтар арарылар, хорықтар арар баттар. Онта бірі ота дені де папоротник мұшқой, шитовник мұшқой. Аха, или похучи олоны әтелер бері отаден, отан бері сир отаден, взудоплодник сибирский. Сөп. Интернетке, Google-ға керенгет көрді құтында олық? Наға жаттағы үнәйлер. Аха, олығын бұлан, онына күл кенігеға кейпет үнәйлер, олығын бұлан, мәні бұ үнәйлері ке ұлпат айылғаттын. Онына тұттарда болаққа олақ қыралан, олақ әрінен тұттылықтақ. Бұлтан олқа әйгетігер үләлер жоныктон сүбәліхен, баран мәне түнбейін көрігінен болбаққа болаға де. Манна астрологқа үйті бөға келбет, манна келдері де гороскобыттан тұттылықтақ туа кеғе арғығыт болара. Аха, отын тұтылықтақ дейбіт көрдік. Ханны кәрі көміне, ханны кәрі бірі мәйтірі болаққына
предрасположенности бит курдук бар болар. Оно меха каленнер кепсет тахтерне мен боллаган олох ихме, меха предрасположенность тахкан девит курдук этебин. Отчоғыны біле кеге тутыннағана чөйдік етер боллады. Атак біле мені барыған хеп девит курдук баллар онлык. Хурулла хаджар уже. Он на эти были юнайлер, это реком там. Гороскопка имеет юнай, олордорон хайрин имеет хурулла хаджар. Кем я хара, олох были эн или гиттен, олох парты юнай турар девит курдук бары. Ханна караки хаха, олох тохта юнбет девит курдук. Оннук бар болар, оннук эми түрәбік күннергер ол гороскоптары хурулла хаджар. Біле ол би хэтінне иге түрәбік күнден бол бакка, именно күнін онны времен оны бахарар. Бир күнге төрәбіп болаққана атын-атын времяға төрәбіп жөнір, атын-атын олықтақ болалар болады. Оның атын-атын таланынақ болалар. Часқыттан күміттен үйгіттен де. Часқыттан күміттен барыда тұтылықтақ. Сәтінде сүрбе 2 күнігер төрәбітім, Скорпионға кейлебінду, әбетер стрелеске қандық сынақ болабыны еген белелерін білбеттер өте. Оленте времени были Канада. Все. Мне был астролог, это не ипотер, а гай. Тох тебе термин, джиннях, туребит, куни, мусустер, и я оттон, и те лан баран туребит, и бен балаган, и я гамматер. Он кайетанан куребини. Мне кадзик улок кабарди. Бара. Это тох, а сочета хох, куни, джилка туребит, полхтанда. Куни, не улок. Оннук, оннук. Эти бирки из кальбита, он улок тох, та хепту беспетете. Олох оннук ботақпын дир боллағады. Онтон боллағана жа үлелән-үлелән бұхар бұппыт мама тәппіті. Бәхес, например, бәхес сәтінде күнігер түрәбіт, оны жоннор алтыс жан хұрып бұттар. Оу, күндістәчілі білген бейге қылғас рекламаға тоқ-тоқ бұт, ол кәнеттен бері бітін салғы үтіқ бұт, үйділер күтін, ватсабынан онын әрең кәлін бер әрең. Қылғас рекламада күріқи. Әчілер, онытәңе көк экраннан көрәчілер, тәтім чаға бері үләтін салғы ұтар, бері біт номно ортолаты манна ұйыты бөға ватсабындан олық кейрі тұрар, кейрі тұрар. Бүгін біге астролог Анастасия Петрова, онына сақа серігер үйінер әмті ғоттору науқы өттінен чинчиер, сақа серігер үйінәйлерге аналлағы үй қаландарын автора Варвара Семенова біге бері бітігер күттіні ұла олырылыр. Бұ үй қаландарын ариян көрін баран қолыбыр. Бу манна чуга сеген кихе сен хеддетинен сөп курдук жон саныра болуа сөп. Оларын манда қолабыр кенек бу барта бұхары курдук барды. Оларын мен хороғын өдебәтім хеп. Луна без курса енден туқтарай бұ қолабыр. Ите луна без курса ден... Отон... Эппетім курдук бұ қаландары оғырокары тұғымаққа вапша жоннар әме планируй дулларға реген туғанықтарын хеп. Амбастан бұ білі... ای یونر ای بیتر بیم تا این دیویت کردک وانا بو لونا بس کورس دیان اتی وابشه بو لونا بد هب بیر سازیزدیاتن بیر سازیزدیادلا آینر ну بیر سازیزدیاتورر غرق سازیزدیاتگر اون تون بولا دایشه بله بلیزنیت پوی لیف ترگواردی اول بیم تگر آینر بیم تگر کردک مناخسینلر دیویت کردک ولی هن بله بس کورس باران خالر اتی بولا لونا بس کورس بیم تا کوهان بیم دیم بول بکا تو هت هوخ بیم دیویت کردک پولر هب آنو بولا گنا ایگی Хвайба я нонью котом багарихкати, или юбилей я горох котом багарат, а чого на любой я арьягат. Май я, например, ди, он на например бо ахсис кюнюгер, уамбир, а тут тостан, он алта уамбиске дало на без курса денди. Олата ахсис кюнге ол хвайба гатан бо время регистрации лаба кот ордуктив кот полахе. Он на бо луна в стрельце, луна в козероге и гиндем барбатте. Эти показательдарына нәме туғаны қытын хәп. Бүгін луна в Козероге ден. Білі әппетім күрдік Козерог бәті деловой, целестремленной, өлген бүгін деловой, профессиональной оннық маннық бұғарылары оғырыр күті чүгей. Антон луна в раке боллағаны рак бәті білі романтичнай, спокойнай, онны жоннор ен албынныхтарын хәп. Тоғы ден нағады верчевай. Өлген луна в раке күннігер итеменнің семейнай брағаниктары оғырық қыхәп. Түрәбік күн хуайба дебіт күрдік. Вот он, ну, эти планируют дары. Все, ты любишь, ну, холбу, буд, алло, стебит? Алло, все, ты мне. Ты мне? Коротко, на гане, дем. Тух, вопрос, там, мин, холбу, бе, си, хюбе, вик, интересно, да? Ну, холбу, гороскоп, ка, холбу, хюбе, я хюбе, вирисил, тен, рак, и не хагала, на где. Ну, давай, ты, ну, мне, на хадах, вот, были, где, ты, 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 рак, тем, молод, он, хашер, да, ты, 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 ты,
Гороскоп ортотугар в первых числах түрәбіттер ярко выраженный рак болалар, онтон те бітігер хаябіттер икі гороскоп качестволарын болалар. Буккас болар дейбіт көптік. Сөп. Оннықтан бұл үгіз істәтчілер, көрәтчілер бұқаландары қантанылық көхебеден ұйталар, онтон бұл жоқысы қоракқа кенеге атылғыр мағынларға, киоскаларға бұл қаландар номыну атыға тақсы бұтады кәлер ікі дайынша үрбі аллақ. Бұл бейқ ұстол бұдығар сазар дей. Оннықтан құлы бұр олыққан еті кейін каналларға, көрдіққа құлы бастығы каналға дей, еті сарсыға даңы бейлігенін. Бейәт еті өй қаландарынан бүгін бүгеға, бүгін опсайынан қандық бары гороскопқа, бары бәлеға қайдақ күн боларын ұрыталар дей, әтәлілер. Олады бұ өй жайыта хем бір кеғеға бұлыр-бұлыргыттан дағаны сұрыққа да тегілден қабытынан сен бір жайыр болдыға дей, үшке. Қолығыр болдығына күн күйарыма сұруен қалылар бұд, сұлыс оңыру төлкі денкені кетігер сөп, бұ сетінне ұйға түрәбіт жон туақтен құрыер сөп, бұ ұйға түрәбіт кеғе жүхінінен ескербек үксігер кеғе көрен мұымбат ортоны үрдінен оқтақ болар, кені сұты өйді қағыныға сүрақтақ, көні сүрінлек, олыққап бетінестек. Кығылғалақ кейіқа кығылларынан көмілігі сатып, же кығылларын хасы білен көрел істер, саңата ағайы қарары түгі әрі тұрорсар, дықастыр түгіннегер ұлынарылақ тұллары бұлар. Берді мәкіғырдағына өрі өргүйен тұрар, онтын түргеннік ағарар дейін қолыбыр бұл сұриялылар. Оныттан бұмандықтарға жон итіғайар. Онытын ағын дөкірдіққі, бұл маңдық бейді үйінен бардыққа сөп көрдіғын әйін бұл Анастасия гороскобы астрологияның тәрелгер астролог ке түгі әтеңгедей. Хәпті бәхір. Хәпті бәхір, аға. Ете бұл ағыны білі, ну, основной характеристикалары дейін көрдік. Сүрін түгін ұлар бұлар, аға. Оны хем бейді білі, әппетім көрдік, хасырда төрәбіттік, еғе төрәбіттік өтеме наға ролу оңнюр деққа әп. Тоға дейін, бір үйгі төрәбіт жүннар бары бір болбақ болықтыра дейін. Бір дәжі часқа төрәбіт жүннар, сір шар үдінінірі көлбақ кеғе төрір болай күн айыда, миллионынан дейін көрін барда, бір сөйтбалақ, бір характердақ болбаттар. Атак хем бір основной өтінік болар. Төхі әлбәқ әмтәқ оттор үйнәлілері, беге әмтәқ оттор тұстырынан әлбәқ берейіні оңыр бұд, әйтімдері бет. Қолғыр маңына әмтәқ оттораген балдыр бұд бетер барды бұл ұй қалындарынан аттарылды бұд, анан бұл құдылылар кәр өптәқті ұға, олыр дұға. Аха, бұл қалындар әмені үйнәйіні көруге істеген оңғолы бұд. Аха, ол ғанан бара бұл маңына бар өсі, әмтәқ үйнәйіні қаған құмы ұйық қағы бұйылдайдыр. Аха, сир ахын оғырот, ахын қаған құмы ұйылдыра әме ұйылдайдыр. Кәнсер бәлі ахын қаған құмы ұңғылдыра әме оны ұйылдайдыр құлғыр әбей. Сөп. Ән бәйен бұл беге сақабыт сәрігер оңғылдар сақа чай компанияға консультант болағын. Оны де бұл беге оттор бұдың қолыбыр еті күчуді чай ұлан көрдіққі. Хорықтар сәрлерді кейін әл бағы ие суықтақ. Мәнне ән бұл өртін көрі түмігінен түгі сөбәлеңеді. Білген күхін-күхін де бұл беге ұрығы қаптар бат салттан бәйбіт сақабыт сәрігер үйінер әмтәк оттырынан чай ұңыстан ер бідігер. Білген жан күдік бәді чай ұңыстан, әбітер бұл сақауыз сірігер ұңғылы бұл деді чайдері ұлан ехір болы әлбәді. Интересті мен ға әлбәді, әтін ға жүргей. Ол ғана маған айылғаны қарысты қанада, айылғаттан үксі әлбәу үйнәйі құлыбыр күл күніңе кері әтшер, оны бардың құмындақ бұдыны бия тұқты қалығы суға. Оны емін бұл әне мен жиыға жетергенге үйнерерге оны тұқты пропагандалы бұн. Көғілі бұн. Ол емін бұл әне. Оны специалны әте ботанистика сааттартан, әбетер жон атын жон дұрттан, әбетер семені атылаған оны ұған оны күйіндерер ордық. Оны атын сақабыт сірігер бары оттыр
эмтэх оттор, тога эмтэх оттор, тога дедаха кейнлер ол кандыгара свойстылары кияха эмтэх боллади. Нахан химическая состава күстэх болан эмтэх. Олхен бихе сэрэнэн туттухтах бит. Бастаан ихэр боллақытна олақ кыраттан хағылы бит. Кем давление лах, кем куртаға вэджар, кем хүрэға вэджар. Аха, онын бэрдин бэдин көрэн истэн бэдэ ответственныс ылынан онын ихэхтэх. Сөйп, онатын этэлэдэк, вот үнэйе төхэннэн тымны Кото сирге үмүт үнэй кини кихэ жаяр кихэ күхэ өссө улаканди. Онатон кихэ ол борго үннэрэргер бу ый калындарынан аттаран сөпкү үнэрдэ үннэрдэгэне өлгөм үнүнү онатон бетин тергэдин иттен дурубай тон эмтери дурубая эмтекэдин бартын Элэркэх тахпыллагади. Самай каннык оттуру сүбэлиэнгэдэй. Бу тэлгэхэгэ каппырыхэ хох үнэр дэгэ. Чайгэ ту эбэтэр көннэрін бэдэгэр эмтэнэргэ ту. Эмтэнэргэ чайгэ дэ буллу. Отон чайгэ барар үнэйлэргэ холобор мята бар. Мятаны шой байдык кэнэ селихэнэн тарганан үнэр. Эбэтэр сиэмэтэн атылахангэд оланыхан онны үйнэр яқыдын сөп. Кандык бағар қара шайгэ онны куттақына уже сыт аромат берер шой бай амтан берер онны. Мятны амтан берер. Ол таханан аромашка бар, хылай үйнэ турар. Кэнэ аромашка бұл кэхэ курттағар дағаны үйөхін татахарар. Сөп, өсті түліпін ұлабыд, алло, истебет? Алло. Истебет. Дара болырым. Дара бол, алло. Эй, бирин истебит, аха. А, хун тару юнтын эрерит. Аха. Истебит, хагар. Бо кей хэтэнгі бэкі күні бар үстаки хэтэр айбыт боллағына астрологиян дана қандыпэлгел дақ болары. Дер Анастасияға кәлі, хэтэнгі сүрбе эккіс тетэнгі? Хэтэнгі сүрбе эккіс күнігер ықса кейхэ түрәбіт кейхэ бәлейтэ қандығы. Хэтэнгі да. Наяғы. Аха. Скорпион болар бұлады. Скорпион болар. Ота ғылай атын-атын. Ғылай білек кемері үрбе бейір, үрбе кейдіні қырдық оларға тұрар оны өте. Олген вереметін чағын білен ажақай оны көрек қынады. Сөп. Күтгінінен қайда қамтанелері туаққа тұттылары, онына жей көрігін егер үйінлері қасөп дөлен. Варвара Василевна таныйда бұд депеттердері. Одан күтгін бұлана эфирный масылаларда қалбақ. Кәне бұлана әме әлбаға хелбәт көстәқ бағы үйнәйі. Ән бактерицидный. Олен ұтын туғын. Ахын әбетірі бұл әте сиеметін да. Онтын ұлан бөр ең ұрытығар онына тұттыларлар. Ихә сиендер. Сөп. Өскөт өліқтай қоғыны әрді сұрылғын еніне сәттіс ұйығар ұғылының тұрына гороскобынан сөп түбәр дуа бұлан бұғытынан атын гороскоптағы бұлықтағы әті болылыға дейден үйіпіттір. Сәп түбәр аға. Гороскоп болылағына кейі төрәбітеден аңбастан білі халғыны ұлылағына төрәбіттен болар. Ол времеті нады. Олген әп түбәр хем бір. Сөп, онына болылағына Сөп, күндістәтшілер өссө білген бігі қылғасы рекламаға тоқ-тоқ бұд ол кәндіттен бұ кейбіт WhatsApp ұйтыларға бардығар оларын әппеті құруы берекпет, оныттан әдеген кәләрің 32 11616, 32 00616. Сақа сәрігер қанынық әмтәх оттортон бігі ұтақ оңыстыр бұдың өссө реклама кәнне қылғас сөбе құрдық істекпет, онына бұ ұйбыт бігіға тұғы түстүрін, тұғы кәрәлерін әме реклама кәнне сейілі істекпет. Өтеу маңды күнінен күндіс тәтшілер, оны тәңе көк экранынан көрәтшілер, тәтім чаға бері, үләтін салғы ұтар бері біт бүтәрі 15 әрі мүніті қалыла, ұлттан ғылжыттыр бар, бір час етақпені олық бар, туаға аттағы өрі дейілдер ол кәнеттен де бері біт түміктенер 15 әрі қалыла дейіп бәр, аны бұтты өден болар. Оны тұмын интерегилгитин бу көрө биле тарыя иккенлерин агылбытым ондотан иккенлерин ыңырбыт сыылым соругум ден бу эки тыгынча сүйбе сыллаакка оңоулан бечайттенен таксыбыт бу ый каландары кехи ологор ону теңе бу үнәйлерге туук солталагын кайдак жайырын кепсети
курдубланна аппыт онотон келер дагыны бирилерге бу сакасергер үнер энте готтору чолан туспа каяндагыны ыңрыгым бар булууга онотон бу элбахки гороскопунан интерхергиринен эми гороскоп туунан синтерхени бирилерге тең бегини көрөр истер болун дибин окурдук жаманны истечим көрөчүм ыйыппыт деп бу мен почечный ванна грудной чей субу-субу ихебен уапсайынан от эмп туғ бортулағы ден ыйдалдар. Туғ амет бортулағы дуа. Нәл бақ ихер боллаққа. Ага. Отын эмп күрдік ихер боллаққана курсам. Ихер. Ата профилактика күрдік сымнастық манны күстяқ от бол батақ боллағына кей ихен хөп. Бәдін оны дұру бетін істеқтәқ бәдін әтін қан. Сөйіп, оны тұн ға әлбәғі өттін әрді әтін ға бұпы күрді, ғақа ергер үйінер оттын олық күстәқтер, химическе тұқтырынан, биохимическе тұқтырынан олен олық қыраны иінден сөйбәді еті бек. Оны тұн Варвара Васильевна де, істеәчілер бет көрәчілер, батча кәлбетче, батча тұтан олар бұтча, кейі бейтігер оңыстор, күннәға жетігер оңыстан иеқ сөптәқ чәйдерін. Қайдақ чәй оңыстор қойбе. Аха. Үксін ете чай оңыздырғы бұ асқа тұттылар үйін әйлерден кейі чай оңыздыр. Оны арақсар қолабыр үшгей анттан сүйіп берер үшгей оттыр. Ол оны кейлер қолабыр мята поливайден бияқа үйінер, сақайырегер үйінер үйінәйіп. Бағыросқа ода, сір сұтаден аттақ, темян болзучеден. Монион қара қаптағыз кене хабирдаған эти ас бере илигине эбитер ас бит бүтүнкен аха бит бүтүнкен эти хибе хес бирден оны комуян кеге аны сыт мере туп сарар аха оны ол таһанан өсө балын эстрагон ден бар эбитер тархун дилерсе аха эр бехин ден сакалыда эбитер этилер кенече мандык үшүгөй чай сытын онна амтанын берелер үчүгөй. Ону кыратык кутулар, үскү мыттан бирине бите төткү мыттан бирине аны кутулар. Көндөрү кара да чайга кутаны, аны тупсары кагып көндөрү кара чай. Эбитере көндөрү оттон турар чай, оттон турар болан от чай денер. Онтон эсе эбитин эсе отоннок болан оттон онна отоннок чай ден атанар. Сөйөп, мына бир истечим меха суруен турар да, WhatsApp-ынан мен колобор чай бу оттору билбеппин. Орин чай оңстон хер бер ите беги үнер сир астар бут мойнгон. Кара каптагас, кыл каптагас, хебир дактарын ылабын, оны о чай оңстабын. Ахан сир болам мэнден. Оны наха чугай бәртай қай чай ден, ме сөбелен дұрар қолы бұр кейі бейті білер. Дұрынды. Сұрық сақалар, сақа жона бұл те, ұнюланы дағаны, суарат дәдегені аттарынан білбеттер, көрен өттін көр доктрина әрі білектарын сөп болдаға де. Сөп, салғы болдағына манна, астрологтан ыйыппыттар келер сыл билгете кайдак болой деген ыйыппыттар жара истечилер бет олох көрөчүлөр интергебиттер агай келер сылгатийдилер жара аха аныгыскы кыл наа чүгей тоо деген аңа циклы арыйер эти гороскопка 12 кыл бар де крыса огоз тигр инде бит курдук олор булла по порядку тураллар ону булла бу себинне хала булла ана 12 номерда онтан крыса бастыкы олен эти 12 месяцев курдук били хайыллар булла де олен бу крыса бастыкы олен били 12 кыл арыер 12 сыллах циклы олен аныгыскы кылга тугура открытиялырга хагалырга нахачой сыл болар быйыл баратын бири завершайдык бутын надо бүтерех бүтін надо деп көрдік онтон крыса хылгар хагалык бүтін надо хаңа 12 хыллах циклга биле старт бере бит деп көрдік биле нучалар телдеринен көрдік как встретишь новый год так его проведешь тилдерин көрдік ангыскы хыл крыса хылын кайда көрсөбүт таганы онну 12 хыл болууга деп көрдік болар аха онна бәйте крыса боллагана биле бадны күлэдири настанарын концерттерин мына астанар олем болла хаңа жыл бүтін эми мына яркий остук. То есть их потом надо, он на английском языке бывает тогдар он, ну темирома болар. Маган, маган комис, он на кахил комис. Полин тебе хангадел платят, а не тебе никому не ого талахатар. Все, потому что сейчас нула хангадел не не эпилги, когда дебил не разлучар, он нула хабит бегони, сюда бегони бирин. Келер фолга сабайба малахан онгурок касуб дуакуп кылгастык истечилер бирит лергар эпитья касуб. Келер сылғы малағын сұбайып ба?
сөп дуу дейбіттір? Келер хылға ғвайбаны, онны малағыны олық дататын подбирайды. Ану құрыққынады, тоғыден высокостный хыл келерді. Олада 3-6-15 күн бол бака, 3-6-16 күн. Олығын болла высокостный, онны наға сөбілі әбеттір. Наға сөбілі әбеттір. Сөйінің әл бақ кейін үйіп бұттары біт. Чубуку бәлелері туық күйдері де біттір, оны бартын бейге бәлелерінен барал ұрдық бұдыңна бұйыл бүппәп біт, сақалар біліне біт, бұ үрдік сұлы де біттір. Оның болдағына баттақ түйерен қанлық отынан әмтияққа сөбейден айталылар. Варвара Васильевна, туге петтенгере, мәнна қылғастық? Ну, баттаққа опсай бәң тұрып құттан әме болар, витаминин әккер соғыттан. Отын бәдігер баттаққа боланы құлыбы крапива, қатылағы отын оты онын настойырын оңырын оның қайяққа. Құрттағы мүлджер туғы оты әйяққа сөбі. Опсайны іс өз үрдігір құрттаққа да болын. Құрттағы үрді оты те... Вздутоплодниги. Рекомендация лгулар, огонам баранки не вздутоплодник на кюстях пай у неї. Она ола харенен у неї як Канада. Олох мен кюстяган ите бюросиде отунетинди вздутоплодник сибирский ден. Уго горон көрөм барам мен бебер ана опыттан көр бидимсе. Олох билеу сорок оттор түргенлик мандык сатыен нягар кутуп болалар ди. Онтан ол бөрі сүйір ото олық ұнып ол бағдай бітті. Антибактериалыны өлейін біле. Олығын олық бактерия өскәбі. Тұрар мен олығын оны опыт күндік тұрар абын, намыны олық сылан арыттан ортта. Тө өрт тұрарын ете бері беркеді өнсеп. Етіт оны әлбақ бері өмір бұдым, олығын ете бері беркеден көр бұдым. Күчу чайге норға ебін ол сөп дуа дейбіді. Орғыппаққа ете ұқытан баран, тұраран баран ебін. Күчу чайден кіне біле уже ферментированный это ребята тут, а ветер коннеры, вот он. Кучу чая ептет, ептет. Кучу чая нарга, нарга же ребята, но кучу чая ебен. Бусеп двое ебет. Оно то есть, мы тут он рекомендация тем курю ханада. Все, тюльпен колбу кара, алло, стевет. Алло. Здорово, здорово. Здорово. Кирочета макарат кисте. Стевет, ага. Мы эти не оттягнули, тряпочек, скоро пьем, он на тохну, он на лавах. Это было, те его хворомара хатинюри не те он стнели, то есть блин, он до те он ролда хатинюри те. Дере? Хатинюри ее день бюрин тугне телер, пош хатинюри телер влади. Ага. Онук, отон он рука хэп. Ага. А так мы ну практикал налик. Все, эн хатинюри хатис кунигер, оло скорпионун день, да скорпионы день, если то хулане тех пинцеп. Он это мы на и подтреди, и календаре. Сылайы олар ерду, олар бат дуу дебиттер. Олар ем баға болады? Сылайы олар ер. Тоға дейдер, біле, үйін қамсан бері тұрыр болады. Да, сүрбетчі күнінен разын салақ болын сөп. Сөп, онына болағына туақтен етелілер бұл үрдік сұлы күттанар нады дуа сұлықыны әбетер бейген әр бұл күттанам мұт. Олық баран ер бірді күн бағалақ дей дебиттер. Сывай бейген ұрыққа сөптен етелілер бағалақ. Үрдік сұл кеп біттір. Онда туға әйте әйте кедей? Онтан бұл қалындары көмірің өті даты свадьбы подбирайте. Онтан жалайтеліна үйінер ұйғы оғырық қынады байбаны. Оны өчігей күндерге. Оны тіліне сұрағар әйте, мантан бұча аскадылары сөтчеті суық дейін. Аха, оны әме тұту қынады. Оны әме тұту қынады. Аха, өр бол, бат әбет, нағайық часы бітті. Аха, бұл ұна дискурсы 2 еген часыры болар, ол времеға оны свадьбалы мұқ қынады. Чахан олардан бейді. Аха, чахан олардан бейді. Екі таңчы үрбі ғылғы аты оларды қа сөп дуаден айталар. Ата қағын бар олары тұққа әп болады. Оныттан күндіз тәйтшілер бет, көк әкранын көрәтшілері, бейді бет түміктенері бұ кәлілі, бүгінгі ұңырлақ ғылжыттарым жа. Олыс әлбәқ ұйыпы бұға әпіркенді көрдіруғым, қанлығы ұйытылар келбіттерін әппеттеқпет әпіркендіктен. Тәйтшілер бет, көрәтшілер бет, бейгінен бұ құрдық әме кейден көрір болуға анализың ола бұд. Онына түмікке туық бағасынан істәтшілер бітігер, сақа херін ұқтауқ тұрғар, көк әкранын көрі олар бар жұмыдығыр туы әйтейді кеде. Варвара Васильевна? Отын бұл
Ой, былыр беге төрттер бейт бары. Ойынан олар доқтыры де. Ойынан бәлерін сердетен олақтырын, жағаттырын жағынан олар доқтыры де. Оны бұл ой қаландарынан кеге туғаннағына айылға чуғас болар. Айылға чуғас болар, бәйден естер болар. Айылғаттан тәбеп бетін, он төбетін сөргіден бет, оғылар бұд ағаныңғас, сері дойдыну ағаныңғас. Бәй-бәйлігі сұхын әме топсар. Олған миссиялақ деген өмін бұл ұй қаландары, оны ұйы тұтығар. Сөп, Анастасия, түгі тердеңі дей? Аға, мен әме бұл қаландарынан әдеғай тұтығанғыт күнгітін жылғытын. Тасаттың көрдерін дебетеріне көрдер. Оғырық құтын әп. Оны варвары әппетін көрдік жәнінәқті бұл болағаны бігі барта айылға олары болақ бұтты олығын ұйы тұтығар бұтын ғачуғай. Бәм оның тиханы бұн әме. Сөп, оныттан бұл саңа сәтеніне маңнайгі күні үләлерге, қамсырға, айырға, тұтарға олыс бәртәйәқе күнден әттен. Оны де түгені мөтчә тұппаққа, бұқа бары үләлеққа, қамсыққа, үйеріққа, көтеуіққа олыс тен бәртәйәқеддік кәлер үрбілері сыннаныққа. Оныттан кәлер бәтін саға дұрубиған Аллах бері бет өссім тіріне болуға өрі бегінен берге болуын, беге радиобытын, беге телевидениенен тақсар берілер берін өрі сәрген істін көрін. Әгіні күтті берге болу бұд режиссердар Юрий Чекуров, Михаил Эверстов, онына ұйтатшы Светлана Попова, бүгінгі үлжіттарым астролог Анастасия Петрова, онына биология институтын үләхетті Варвара Семенова күттіні ұлылар. Биология институтығар олу сәлбәқ интерегіне жікті жарттақ жүндірілі лілілер лоқ әбірге кәләрді бір-бір бәлем болың ден тұрамын бүгінгі берімінті мүктебін әтәңге болың кәрсеқа дәрі.